Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya'amdillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa maw'ala wa la hawla wa la quwata illa billahi wa ba'du. Para pendengar dan pemirsa yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala tak henti-hentinya kita Memuja dan memuji Allah subhanahu wa ta'ala Karena Pada pagi hari ini Allah subhanahu wa ta'ala masih membangunkan kita Masih memberikan kesehatan kepada kita Masih memberikan nikmat Islam Dan iman Dan yang paling besar adalah Tetap istiqamah di atas Al-Quran dan Sunnah sesuai dengan pemahaman salaful ummah. Para pendengar yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan pagi hari ini kembali kita akan meneruskan kajian kita tentang silsilah kehancuran alam semesta. Kita sudah menjelaskan tentang sebagian kecil dari tanda-tanda kiamat kecil. Maka kita akan masuk kepada tanda-tanda kiamat besar. Kita tahu bahawa tanda-tanda kiamat besar pokok dimahnya adalah dengan munculnya khurujul mahdi al-muntadhar munculnya Imam Mahdi yang ditunggu-tunggu terutama oleh ahli sunnah wal jamaah bukan al mahdi yang diprasangkakan orang-orang syiah yang bernama Muhammad Hasan al Ashkari yang ketika bayi disembunyikan di sebuah tempat sirdab Irak dan hampir setiap hari orang-orang syiah mengetuk pintu sirdab dan mengatakan ukhruj ya mahdi ukhruj ya mahdi keluar wahai mahdi keluar wahai mahdi ah kita katakan al mahdi yang kadian tunggu tidak akan keluar karena bukan itu yang dimaksud al mahdi menurut hadis nabi sallallahu alaihi wasallam karena al mahdi yang akan muncul di akhir zaman bukan keturunan husain tapi keturunan Hasan ibnu Ali ibnu Abdul Mutalib dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda laulam yabqa min ad-dunya illa yawmun wahid la Allahu dhalikal yawm kalaulah Allah subhanahu wa ta'ala tidak menyisakan dunia ini kecuali satu hari Maka tentu Allah subhanahu wa ta'ala akan panjangkan hari itu Hatta yab'athallahu fihi rajulan minni Au min ahli baiti Sampai Allah subhanahu wa ta'ala utus Seorang laki-laki Dari keturunanku atau keturunan ahli baitku Yuwati'u ismuhu Bismi Wasmu abihi Isma'i abi di mana namanya sama dengan nama namaku dan nama bapaknya persis seperti nama bapakku. Maka dari sini kita tahu bahawa Al Mahdi Al Muntadhar adalah Muhammad ibn Abdullah Al Hasani Al Alawi dan itulah Al Mahdi. Dia keturunan Hasan. Pertanyaan kenapa keturunan Hasan dan kenapa tidak keturunan Husain? Ulama ahli sunnah menjawab Hasan ketika menjabat sebagai khalifatul Islam menggantikan ayahnya Ali bin Abi Talib radhiyallahu an. Ketika itu terjadi gejolak. para pendukung ayahnya Ali radhiyallahu an semakin menguat dan hampir-hampir dalam kekuasaan Hasan orang-orang banyak yang mendukung untuk membalaskan peperangan yang pernah terjadi di zaman ayahnya bersama Muawiyah bin Abi Sufyan yang ada di Syam. Tapi Hasan tidak mau karena ini akan terjadi pertumpahan darah justru Hasan datang menghadap Muawiyah kemudian mengatakan kepada Muawiyah dan menyerahkan kekuasaannya dan berbaiat kepada Muawiyah padahal Hasan ketika itu khalifah tapi dia serahkan kekuasaannya kepada Muawiyah hanya karena menjaga jangan sampai ada satu darah kaum muslimin tertumpah pada kekuasaannya. Itulah yang disabdakan Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Oh di antara cucuku kelak akan ada yang mendamaikan dua kekuatan besar yang saling berhadap-hadapan dan siap menumpahkan darah." Yang dimaksud sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini adalah Hasan Ibnu Ali Ibnu Abdul Muttalib. Karena Hasan di puncak kepemimpinannya dia belum merasakan nikmat seorang khalifah tapi dia serahkan kepada Muawiyah. Kemudian setelah Muawiyah menjadi raja pertama dalam Islam dia pun tetap taat kepada Muawiyah. Ikut dalam berbagai macam peperangan yang dipimpin Muawiyah untuk membuka negara-negara Islam di berbagai macam daerah. Sampai akhirnya Hasan pun meninggal dunia Dari sinilah maka Allah subhanahu wa ta'ala Memberikan nikmat kepada Hasan Bokelak kekuasaan yang pernah Dicicipi walaupun sebentar oleh Hasan ibn Ali Akan kembali Kepada tangan cicitnya Di akhir zaman Dialah Muhammad Ibn Abdullah keturunan Hasan dan keturunan Ali Al-Hasani Al-Alawi. Tapi sebaliknya. Kenapa tidak Husain? Ketika Muawiyah meninggal dunia. Kemudian pemerintahan jatuh ke tangan anaknya Yazid bin Muawiyah. Banyak para ulama tidak setuju karena banyak yang layak menjadi raja selain Yazid. Tapi itulah politik. Semua yang mustahil jadi mungkin. Akhirnya orang-orang Kufah membujuk Husain untuk datang ke Kufah. Padahal orang-orang Kufah adalah umat yang berkhianat dan betul. Mereka adalah umat yang berkhianat. Karena ketika mereka telah menjanjikan sesuatu kepada Husain, bahawa mereka akan membayat, belakangan mereka berkhianat dan berujung kepada pembunuhan Husain. Husain melakukan pemberontakan sebenarnya. Akan tetapi Allah Subhanahu Wa Taala takdirkan Husain pun meninggal dunia di Karbala. Artinya di sini Hasan di saat kuat-kuatnya dia serahkan kekuasaannya kepada Muawiyah. Tapi Husain di saat lemah-lemahnya dia ingin mengambil kekuasaan dari Yazid. Oleh karena itulah maka Allah Subhanahu wa taala mengganjar kepada Hasan bin Ali, oh nanti dari keturunannya akan menjadi pemimpin dunia yang menebar keadilan. Satu malam diperbaiki Allah Subhanahu wa taala dengan itulah dia memimpin kaum muslimin untuk menghadapi perang besar yang sejarah mencatatnya tidak ada perang setelahnya. Tidak ada perang yang paling dahsyat setelahnya. Itulah malhamatul kubur. Para pendengar dan pemirsa yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Ada sebuah hadis dari Muadhi bin Jabal radhiyallahu anhu. للنبي صلى الله عليه وسلم، قتل النبي صلى الله عليه وسلم: امران بيت المقدس خراب يثرب. وخراب يثرب خروج ملحمة القبرى. وخروج الملحمة فتح القسطنطينية. وفتح القسطنطينية خروج الدجال. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Baitul Maqdis menjadi pusat kekuatan kaum muslimin maka ketika itu robohlah Yasrib robohlah Madinah dan ketika robohnya Madinah maka terjadilah perang besar yang disebut dengan Malhamatul Kubra dan Allah menangkan dan ketika Allah menangkan dalam perang besar Malhamatul Kubro kemudian terjadi pembukaan kota Konstantinopel dan Allah menangkan ketika itulah muncul Dajjal dari sini Nabi SAW menggambarkan bahawa kaum muslimin di akhir zaman mereka akan mengalami kemenangan yang sangat besar dalam peperangan besar. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila Baitul Maqdis Palestina yang merupakan poros dari negara Syam telah menjadi poros kekuatan kaum muslimin di mana saja. Karena Nabi sallallahu pernah mengatakan pernah mengatakan alaikabisyam. Alaikabisyam. Ali Bergabunglah dengan Syam Bergabunglah dengan Syam Bergabunglah dengan Syam Karena Syam kelak akan menjadi Pusat dan poros kekuatan kaum muslimin Ketika Syam Menjadi poros Kekhalifahan kaum muslimin di akhir zaman Kharabu Yathrib Maka Madinah dan Mekah akan hancur. Maknanya Madinah dan Mekah akan hancur padahal ketika itu Madinah dan Mekah di atas ekonomi yang luar biasa. Tapi ditinggalkan penduduknya. Mereka berbondong-bondong hijrah. Bergabung ke Syah. Bergabung kepada Imam Mahdi. Untuk melakukan peperangan di akhir zaman. Dan ketika manusia sudah berkumpul Di Baitul Maqdis Khurujul Malhama Terjadilah apa yang disebut dengan Malhamatul Kubro Perang besar Perang antara kaum muslimin Melawan orang-orang Nasrani Yang berkhianat kepada kaum muslimin setelah mereka mengadakan gencatan senjata untuk menyerang musuh di belakang mereka setelah musuh itu dikalahkan oleh kaum muslimin bersama orang-orang Nasrani tiba-tiba mengklaim siapa yang menjadikan musuh itu kalah orang Nasrani mengatakan ghalabas salib ghalabas salib kami yang menang kami yang mengalahkan maka orang muslim mengatakan balillah ghalab Allah yang memenangkan perang ini kemudian terjadi cekcok akhirnya seorang muslim ini membunuh orang salib tiba-tiba mereka berkhianat dan terjadilah perang yang disebut dengan khurujul malhamah malhamatul kubur dan dalam peperangan ini kaum muslimin dipimpin oleh al mahdi al muntadhar imam mahdi yang ditunggu-tunggu subhanallah perang dahsyat sekali sampai dalam peperangan ini tidak ada satu burung pun yang berani mendekat kecuali pasti tertebasnya darah berhamburan daging melayang Karena perang hari itu dijelaskan oleh sebagian para ulama Sudah tidak lagi menggunakan Alat-alat teknologi Perang itu kembali kepada pedang Kembali kepada panah Kembali kepada kuda dan unta Persis di zaman Nabi SAW Dan itu bisa dilihat dari beberapa riwayat Dan hadis-hadis Nabi SAW yang menunjukkan bahawa Perang itu kembali kemasa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mashyur muslimin yang dimuliakan Allah azza wajalla. Nanti kita akan baca satu hadis tentang perang ini. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan wa khurujul malhamati fathul konstantinia. Setelah Allah subhanahu wa taala menangkan perang ini. Perang besar sampai akhirnya menguasai ke jantung kota Italia ke Eropa artinya ketika itu poros kekuatan orang-orang salib berada di Eropa ketika itulah maka kaum muslimin berusaha untuk menyerang Konstantinopel yang mungkin sekarang Ibu kotanya dikenal dengan Istanbul, Turki, karena nanti di akhir zaman, poros kekuatan orang-orang kafir berada di situ. Sampai akhirnya Allah Subhanahu wa Ta'ala bangkitkan, dari kaum mereka sendiri, Banu Ishak yang memerangi orang-orang Konstantinopel dan berhasil menguasai kotanya. Anehnya, tidak ada pertumpahan darah, dan tidak ada satupun anak panah yang melesat. Mereka kalah hanya dengan takbir, tahlil, dan tahmid, dan itu kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi ketika mereka sudah menguasai Konstantinopel, kemudian sudah mengambil harta rampasan perang yang begitu banyak. tiba-tiba iblis yang menjelma manusia datang kemudian mengatakan kharajat dajjal dajjal telah keluar dan telah menguasai keluarga-keluarga kalian dan anak-anak kalian yang ada di Syah ketika itu mereka berada di Eropa akhirnya mereka pun mengurum sepuluh penunggang kuda yang kata Nabi SAW aku kenal kudanya Aku kenal warna kudanya, aku kenal para penunggangnya, dan ketika itu mereka adalah sebaik-baik para penunggang kuda. Penunggang kuda ini kemudian memacu dengan sangat kuatnya dari Eropa menuju Syam untuk memastikan apakah Dajjal sudah menguasai mereka atau tidak, walaupun setelah sampai di Syam. rupanya dajjal tidak menguasai keluarga mereka tapi memang pada hari itu Allah Subhanahu wa taala munculkan dajjal Mahasyiral muslimin para pendengar yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala Dari sinilah maka terjadi peperangan kembali antara Imam Mahdi dan pasukan Dajjal. Akan tetapi Allah subhanahu wa ta'ala Telah bersabda Bahawa Dajjal Tidak bisa dilawan Imam Mahdi Karena yang hanya bisa membunuh Dajjal adalah seorang Nabi Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika para sahabat berkumpul Kemudian membicarakan soal Dajjal Soal tanda-tanda kiamat Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Apa yang kalian bicarakan?" Mereka menjawab, "Kami sedang bicara tentang tanda-tanda kiamat besar, tentang dajjal." Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tidak ada fitnah yang lebih besar yang aku takutkan melebihi fitnah dajjal." Kalau dajjal hidup di zaman kalian hari ini dan aku masih hidup, Aku yang akan melawannya. Tapi kalau seandainya Dajjal itu Hidup di masa aku sudah tidak ada Maka setiap jiwa Mereka lah yang harus melawannya Dan ingat Kullu nafsin da'iqatul maut Setiap jiwa pasti mati Karena fitnah Dajjal ini bukan fitnah biasa Fitnah yang luar biasa Karena hebatnya fitnah Dajjal banyak yang terfitnah dengannya. Hanya orang-orang yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Karena Dajjal ini punya pasukan besar. 70 ribu Yahudi Asfahan. Kemudian diikuti oleh orang-orang Arab jahil. Orang-orang Turk. Dan bangsa-bangsa yang lainnya. Yang mereka terkena pengaruh Dajjal La'natullah Adai. Sehingga Imam Mahdi tidak sanggup memerangi Dajjal bahkan mengalami kekalahan dan setelah Imam Mahdi terpaksa bersembunyi di Bukit Tur dengan sebagian kaum muslim ketika mereka merasa terkepung di bukit itu sehingga kepala kerbau lebih berharga dibandingkan uang yang banyak sehingga mereka sudah merasakan kelaparan yang luar biasa mereka tidak ingin mati kelaparan di bukit itu Sehingga mereka meminta kepada Imam Mahdi untuk turun gunung dan tetap melawan tentara Dajjal, tetap melawan tentara Dajjal. Akhirnya kemudian sepakat. Mereka pun solat subuh. Ketika mereka solat subuh, turunlah Isa bin Maryam. Maka Isa pun solat di belakang Imam Mahdi. Setelah solat. Maka Isa mengusap wajah-wajah pasukan Al-Mahdil Muntadhar. Kemudian menyebutkan derajat mereka di sorga. Subhanallah. Tidak ada manusia yang paling bahagia kecuali orang-orang yang diusap wajahnya oleh Isa bin Maryam kala itu. Kemudian Isa ketika itu memberikan tiga pilihan dan mengatakan Aku akan berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Agar Allah membangkitkan pasukan yang bukan kalian Biar pasukan itu yang akan membunuh Dajjal dan pasukannya Kemudian yang kedua Aku akan berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Agar Allah mengirimkan azabnya Bencananya Biar bencana itulah yang akan melulantakkan Dajjal dan para pengikutnya atau yang ketiga aku akan berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala kita akan siap perang aku yang akan memimpin kalian dan aku akan berdoa supaya tentara-tentara dajjal tidak sanggup mengangkat pedang-pedang mereka dan kalian tinggal tebas saja dan aku yang akan membunuh dajjal akhirnya mereka sepakat yang ketiga bahwa mereka siap perang dipimpin dua jenderal, dipimpin dua pemimpin hebat, seorang nabi Isa bin Maryam dan Imam Mahdi Muhammad bin Abdullah Al-Hasani Al-Alawi yang kemudian mereka turun bersama-sama kaum muslimin. Subhanallah. Ketika peperangan itu dipimpin oleh Isa, maka Isa mencari dajjal. Mencari dajjal Akhirnya Dajjal pun lari sampai ke Babilut, kejar sama Isa bin Maryam. Akhirnya Isa berhasil membunuhnya. Dan pasukan Imam Mahdi beserta kaum Muslimin, maka mereka menyerang pengikut-pengikut Dajjal. Apa yang dikatakan Isa benar. Pengikut Dajjal tidak sanggup mengangkat pedang-pedang mereka sehingga kaum muslimin tinggal menebasnya larilah mereka lari ke gua-gua lari ke bukit-bukit lari ke bebatuan tapi Allah subhanahu wa ta'ala buat bicara makhluk Allah batu berbicara ya mukmin di belakang saya kafir bunuh dia bukit bisa bicara ya mukmin di belakang saya ada kafir bunuh dia semua makhluk Allah Allah jadikan bicara kecuali satu pohon yang disebut dengan gharqat. Pohon ini tidak bisa bicara dan melindungi orang kafir. Konon katanya pohon ini sedang disebar luaskan, ditanam di mana-mana, terutama orang-orang Israel yang mereka meyakini bahwa pohon itu adalah pohon perlindungan bagi mereka. Masyurul muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Inilah Di antara dimah tanda-tanda kiamat besar Munculnya Imam Mahdi muntadhar Muhammad bin Abdullah Al-Hasani Al-Alawi Semoga kita Dilindungi Allah subhanahu wa ta'ala Dan tidak dihidupkan ketika Dajjal dimunculkan والله اعلم